Kirmanckî. Kirmanc zonê pî kutikê ma o bira. Ha. Zonê kam zana? Ha, ha. Ti zana nîyo? He, zan, zan. Ez ê zon. Pî kalikê ma na zon qesey. Kotî ra ame, pî kalikê ma kotî ra ame? Pî kalikê ma esas mi pers kerdo ha. Tunceli Nazmiye kazası var. Nazmiye. Çê Sileman Axa Civrakî, Civrak o namê. Yê Xormeçikanî. Sulale ma o Civrak ra. Amê dewa Pîle, namê xo dewa Pîle Erzingan de. Bağlı Erzingan ya, dewa Pîle ra amê dila. Nî aşîrû bira xêr na Xormeçikû nêkerdo. O Alîyê Nuralî vano, Taximê Nuralî ra dewa ma ra baqil beno. Teşelîya nîne kune vanê, Apo Alî bê ma tu biruşnîme Varto. Varto ra. Ma rê kove de bêro nî. Her aşîrî bas. Balaban o, Kures o, Xedo, nîyo, çi aşîre gazda pêro baskı kenê î dew. Şawsek çin o. Uska kî Ferû ra xirt benê. Ferû, taximê Ferû xirt beno. Î surgîn, î Bîngol benê. Hewt lazî Fer benê. Sono wertê Xiniş pers keno, vano şi kam o, mo ro. Sono dewa jû Qasqase beno. Reqasa name o, vaya zon, zon, ha. Dîna ra vano yaw ca jû kulçe bon biderime. Dat mi nêdanê nî dew Bîngol. Mi rê zaf aqaret kenê. Dê şima rê poşta mi derse. Kur şima beno bedava gureneno, çayî de, hêga de. Cenika şima cêno, leyke şima, çi mordemê şima kerd, beno verdano ci, pêreno, çineno xo rê keno pere, şima bedava gureneno. Şima ca jû kulçe. Ma vanê amcî beno. Ferhat. Ferhat amca beno, Feruna. Neyse ne. Ca danê ci hewt lazê xo. Danê bono virazenê, serra verênî sonê gurînê, cîrê yê kurê, şêxê uca yo kurê, zengînê. Başka dewe. Beno ikinci, yolçîyên vano de, dew topê bêrê. O sirê çayira. Şêne vano, jû mormek amo, namê xo Fer o, Bîngol ra. Vano, sima sonê, virênde sima kîso. Hewt lazê min ê, hewtê min ê, ra sima ra ez kîso. Nêsonê. O zor keno, nêkeno. Neyse, neyse, yeno sirê. Êndî uza ra çayî pira benê. Hekim de oncena xever rusneno. Mordem uza ro, o zengin. Oncena vano meşe. Kaç sene? Hewt lazê min ê, hewtê min ê kîso, hona sima. Oncena nêsonê, êndî teselîya kur. Kur van mek.